Horas madihita di hamuna amanami inanami ruas ni huriata na adong di bagas joro ni tuhata manang na di bagas tabe alaw nang dapot do tikina di partang yang ata ta mulai mapartang yang ata martang yang namho maita martang yang maita. Amin. Maredde mahita siap buku ede nomor 110 sada ayat sada dohot 2 ayat 2 rimahita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Hinorhon haporsuhon namin nasa tokkin jalanane ang ido, hasangapon na sumurong, na lumobi hamulyaon na sa leleng na tuhami, hami akka na so tumailihon akka na tarida, akka na tumailihon akka na sotarida, ay namartikido anggo akka na tarida, ay alay na sa leleng na do akka na sotarida. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, ay dang tarbahen hami mabahen manangaha, molo sohodongan nami, dibaheni, sa elehon madi hami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham, sa idongani mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, maredde hita siap buku ede 826 ayat sada. Hata ni debata turpu epistel di partang yang atta, imana dienet sian 2 Timoteus 2, mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 tolu, tazahama marsikat sorin. Onpe ale anaha, margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Jadi sian au gadopan ditorok sitan, ima pasaka tuhalak haposan, akan atau mengajari nasi. Gabenongan manaon haporsuhon maho songon parangan nadenggan di Kristus Yesus. Dangolo alit paporang tu aka ulawan pandaraman, asa holmoan ibana dinamar suru ibana. Dang ulu alit perporang tu akka ulawan pandaraman, asa halomoan ibana di namar suru ibana. Dang namar syadu fe dang dipatupane.
Nang namarsiadu pe dang manupahi ia sotigor parulaon nai Ikon si ulah haumai jumolo taruli di parbuena. Atu si manahudoki ai lehonon di Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Paingot-ingot ma Yesus Kristus, naung di pangolu sian akan amate, nasian pinopan ni si Daud, hobar tunahu bari tahoni. Ala ni ido ahu manaon na porsuk pola tarate songon siula hajahaton alaidang tarate anggo hata ni debata. Dibaheni, benget dorohaku manaon saluhut nai, ala ni akan natar prilit, asa dohot nasida taruli di haluau. Nah di bagasan Kristus Yesus, dohot dihasangapon saleleng-leleng nai. Haposan doha taon anggo donganna hita tuhamatean donganna ma nang tuhangoluan. Anggo benget hita manaon, rap mangarajai mahita sogot, molo maso adalon hita, dohot maibana maso adalon hita. So haposan pehita tong do haposan anggo ibana haidang tarsuadahut sa dirina ido sahatna martua ma akkana tumangihon hata ni debata jala nauk pioksa. Amin. Maredde mahita siap buku edde 127 ayat 1 dot ayat 2. Asini rohama dihamu doho dami sian Tuhan debata amatai doho sian Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horini tuhata dihamu amanami inanami na madohoti partangyanganon di bagas joron nang di tongani bagas tabi. Hatan di debatan na gabi jamita di tonga-tongan di pertangyangan tata buat masian na tarsurat di buku poda bidu 10 ayat 10 sahatu ayat 20 songonoma tarsurat disi. Adul do dumenggan mangomo hapistaran asasiri jalatakonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalani halak partigor madaudo sian hajahaton marhamaul hosana sadirido manangise na mangaramoti dalanna. Matua kijang ni roha do patujulo ni haje polon. Jala hati bo diri
patujulu ni hatingkangon. Tagonado serep martodi rabdohot halak nadangol, asa marbagi tabatawan rabdohot halak najukat. Manangise na marati-atihon hata ni debata, jupangan nadenggan, jala halak na marhaposa tujahuba, maruli tua, ima sahatna. Di hamua manami inanami hita saluhut na dengan saha porsiaon di bagasan goardi itu hatta Yesus Kristus. Di pembagian ni buku Bibil tahun adong dona ginoaran buku sastra hikmat. Sasitongna hampir sudido bangso di portibion napunai. Sastra hikmat ima aka marisihon puda petuah nasihat pengalaman dohot aka filosofi kehidupan. Di halak Batak adong dona taguari mata guru roha sisean. Terkenal dari kina salfu filosofi ni halak Jawa Gusti ora sale. Dia aka halak-halak nasing hampir sarupa doi. Perbedaanna di Bibel tahun alah rodui sia debata. Buku poda taguari doi poda ni Raja Salomo. Ay buasay kupuda ni Raja Salomo na holan ibanan no pistari portibion. Sian segi intelektual, sian segi kemampuan berpikir, dangra si Salomo na hubiba. Terkenal do Thomas Alva Edison, Albert Einstein, gudang aka nahibat-hibat. Alai anggo di filosofi kehidupan dangadong na mengimbangi Raja Salomo. Alaniaha Bibeltado na makatahoni. Di sada raja-raja bidutulu ayat sia diuju ditawar hod debatatu Raja Salomo pangido maahana lomo ni roham asahu pasaha. Nina debatatu Raja Salomo anggol luar biasa do si Salomo ido sau bisuk ibana sian nasana ado. Acugari ra ditawar hoti hita sonari tu hamuak kena nami ditawar hoti bata pangido maha malomoni roham tu rahama perjulu. Tang boto bimang dio nate. Sadadu di pangido nang pertulu ngai lihat tulu nang 12. Duk 12 dak kagogan. Alai di sada raja-raja bidutulu ayat sia ahamadidok si Salomo. Di baheni lehom matu naposomon roha napatas. Laho manguhum bangsomi asa huboto manirang nadengkan sian narwa. Rohana bata sahuboto manirang nadenggan sian naroa. Ido sobisu. Lausido mangojar Apostel Paulus di nasi sunowa sinosoana huria Rom. Di Rom 12 ayat 2 di doksongonon. Unang sarobak kamu dohot portibion. Alai pai baruhamu dungmuba pikiramu. Gabe ibaru mahamu, asa tahu hamu manibangi. Dia do lomo rohani debata, ido nauli lasun dengan. Atong molosongoni pabisuhon
podana marisihon habisuhon ima kemampuan menganalisa, manibangi, meneliti, mangulahon, makanguluhon. Gudang doh halak napistar aledang mampu mangulahon. Gudang sapi pata gelar ni jua sahalak zolma awolo sapi pitu nga SPD SH muse dung SH AH muse aku mau tabi ah beon HP bisa ada pion dang diminati hola gelari don nyantol gelari ujung-ujungnya ketika dituntut mengulahon ahado sarjana pendidikan, sarjana pertanian, sarjana peternakan, sarjana perkebunan, sarjana hukum, sarjana teologi, anggap gaduh-gaduh mak. Dia tidak hanya memiliki itu pengetahuan, tetapi mampu melakukan, itulah hapatason maroha. Ketika sesuatu diperhadapkan dalam kesulitan, ketika dia diperhadapkan kepada persoalan-persoalan, melalui kemampuan menganalisa, menimbangi doa nama ragami, di bawah membuat haputusan nama cai takas. Tarbarita doha patason dohot habisuhoni Raja Salomo, ujuro dua ina mabuas danak ala masing-masing berebut anak kokku do. Raja Salomo atau bagi dua hamu mai. Ima kemampuan hapataso siat debata. Anggo nasona puna tubi atau home tori gotak mak. Asa dang diau dang diho tu mago dibigu di bena. Halak batak matong hebat dulu sebenarnya halak batak dang diau dang diho tu mago dibigu. Ala yang guna puna tubi tu mago mapasaha tu ibanai ay roha magbanguluhod dorohana. Raja Salomo madok atau korona punai. Dang rikok roham mati ikum mangulu. Nang pesa milikmu. Dia tidak hanya mempertahankan miliknya, tetapi dia berpikir untuk hidup. Laos imanan yang dohonon ni turbuktan puda. Godang dohalak uboto songo dia nadenggan alai mangulahon bohado disima persoalan. Kebentur. Sudido hita bohado asa sehat alai mangulahosa atau lemak nyal tu pamasudi. Asa aman, asa dengan, asa uli, asa ture, semua kita tahu dan semua kita sudah punya intelektual, punya kepintaran, tetapi ketika diperhadapkan bagaimana melakukan disima kita terbentur. Sukko. Alani deba sianak kapodai, nasehati, hapatasoni, kebijaksanai ima terbuktaun. Ahamaridok si Raja Salomo di ayat 10 tagonado adul do dumenggan mangopo hapistaran asasiri. Jala tagonado mangomo roha hapatason asapera. Molo pikirata atau mago mara siri di hata batak siri anggo sasitong namas doi di hata Indonesia. Jadi ngarok kata mas di hata batak siri do. Jadi moridok siri palaki emas murni, batu palaki batu murni. Jadi kalau di hata batak mandok asli murni palakin nado. Dali dang kay palaka susah don noni. Nang kay bisa melihat. Cugari dia matu mako diho mangomo hapatason tak dia dumingga diho mangomo hapistara nasa sere terus tak cuma kemara siri. Dia do tumako diho roha hapatason asa perak tumako perak. HP di hamu akamanami inanami emas dan perak tidak pernah bisa memberikan kehidupan.
Sebab itu benda mati. Tetapi hati kebijaksanaan, pengertian selalu akan memberi kehidupan. Sadia godak petaho perak mas dak kiai mangelia jalan keluar jalan tinggal pasudah hodoi alai roha hapatason nah mengatusi dia bisa mengumpulkan seberapa banyak mengelola mempergunakan. Itu muncul filosofi ini halak Batak ijuk di para-para hotang di parlebian nabisuk na punahata naoto tu panggadisa. Anggo naoto do nasau botosa do laos dileho petuibana sa godang na habis doi. Alayang gona patas na bisok dia bisa mengembangkan itu semua. Ima filosofi na perjuru. Nah paduahon ketika kita berpikir hanya kepada emas dan perak itu akan kita dibawa kepada kata makan dang marna sobu dang marna buat terus menerus tidak mementingkan orang lain. Tetapi ketika kita diberi pengertian dan kehabisu hodot pangatusion dungi marlakuma ngulutai. Dakola diri tapi natarikot ala nungaro hadihita. Napa tuluhon molodok diri tumagon perak masian roha. Jujur maju hita. Roha do motor penggerak ni sudi ngulu di jorno. Molodang tohombar pahian nah orang roha. Dak tohombar pangalaho. Ang datu sabay habe korri. Ngasih rohani. Mulu magudak ku hata-hata nasi gudang roha. Mulu tabba na serenay marroha-roha nga bahayam se. Atong dasar ning gununi jolma rohana do. Ido ubah di rom 12 dung muba dung gabe ibaru rohamu. Molo di bahasa Indonesia di akal setelah berubah akal budi. Akal budi. Odo perbedaan ni jolma sian makhluk hidup na asing. Aka makhluk hidup na asing molo adong dihita pikiran, adong dihita emosi, adong dihita rasa lapar, adong rasa dihita rasa muruk di binatang na asing pe dang adong dui. Alai manibangi dang adong di binatang di makhluk hidup na asing. Dang diboto makhluk hidup na asing-asing ni zolma oh, on na rata-rata doon, on na merah doon, on na hitam doon, on na denggad doon, on na roh dang doon. Hantem mak. Ketika karena dia tidak mempunyai roh hati, dang dia dang adong punya kebijaksanaan, dang adong mempunyai habisuhun. Atau dihamu akamanami inanami bisuk hapistaran pangatusion membuat kita memaknai kehidupan mangatusi nasa na adong dihita dung tapareso ta amati idubah didok halak bat didok filosofi ini bahasa Indonesia pengalaman adalah guru yang terbaik karena kita belajar dari kehidupan kita lalu kita akan membandingkan dan mengambil keputusan untuk melakukan sesuatu itulah kebijaksanaan. Itu muncul sapi tidak pernah masuk lubang yang sama. Dia belajar dari pengalaman. Belajar dari pengalaman. Atau gimana parjulu asa tapang itu matu dibata pangatusion. Didok diturpok tumagon tagonam rumengga mahita mangomo di hapistaran unang josirir sasarata. Sadatiki adong masahala doli-doli borhat siya bona pasugit nang mangarato. Lau mo iba na malapor tutulang na. Roma tulang nai didok masonan. Bere nang mangarato maho o mapudak kutuho.
Unako marroha arta alai arta roha mau. Unako marroha arta alai arta roha mau. Jangan hidupmu persembahkan hanya untuk harta, tetapi hartamu adalah kekayaan hatimu. Kekayaanmu adalah hatimu, hidupmu, pengorbananmu, pelayananmu, dan kontakmu, manfaatmu kepada orang lain. Ketika kamu hanya memikirkan harta, kamu akan tidak pernah selesai dan menjadi persoalan bagi orang lain. Alania, ay holan ng pagugu arta, buhido godang akana masa. Ido bah di dok si Paulus, ay urat ni nasa hazahato do roha na holongan di hepeng. Ay buhabahenon hepeng itu songon idok ni halak bata do. Iya habang doso marlujung, habang doso marhabong, marlujung doso marpat. Habang somari bulu, marlujungi semerpat. Idao songon na berju, hape jukat jala jahat. Ima hepeng. Uang harta bisa akan membuat kita menjadi orang yang menjadi orang-orang tamah membahen persalisia, perbedaan, persoalan, penindasan, memperdaya, memperkosa segala macam. Imana perjulo. Di ayat 10 itu di dok mamusai di ayat 10 walu. Na bagian na paduahon. Matua gijang ni roha do patujulu ni haje polon. Jala hati bodiri patujulu ni ha tinggangon. Kecongkakan dan tinggi hati berakibat kepada kehancuran dan kejatuhan. Puji Tuhan, haleluya. Puji diri, mamu saya kenang. Mama aku namai. Kenapa ini harus menjadi acuan? Halak na merasa hati bodiri, ima halak na merasa lebih unggul dari orang lain, lebih hebat dari orang lain, tidak menghargai orang lain, tidak mengakui orang lain, tidak melihat orang lain sama seperti dia. Akibatnya ahma, anggap enteng mah. Merasa di bawah ditorunya kal nama sudi. Uji hitam cuma parsaurat Tuhan nasong ini. Dan diakui hatata, saya hatana tumi busiak kita, padohan na pesay humibet, nenget adi homibah, tusadan na maho. Tusadan maho. Hati boon di ayat 10 alui, matua gijang ni roha do patujulu ni haje polon, jala hati bodiri patujulu ni hatingga. Kesombongan dan kecongkakan itu adalah karakter yang merasa diri superioritas, lebih hebat, lebih utama, lebih tinggi. Dan tidak menerima apapun masukan, advice, dan tidak mau belajar. Dia akan menjadi mandek. Pada akhirnya dia akan tumpul, tidak berguna, tidak mau belajar. Sadetiki, adong dosa halak doli-doli, mangido padapot, mangido izin tu guruna. Guru, saya sudah mau keluar. Ayah modal mupuang asa haruar hosia perguruan on. Ngahu boto besudi. Di suku gurui hualu sisonari. Roma guru na idok masuk non. Bojok kedan ni aik diceret buat kalas sada. Romurik non dibuat isi mai kalasi. Diisi. Ngagok teruson sampai banjir. Imahon wae. Mana ngah pedang rong masuk, ada dalah ngaguku, gijang ni roha. Habe adong dupino bidang, dakola galas eber adong do. Baskom, drum, bak. Hape hotabik meme dupino semua. Oleh karena itu jangan pernah merasa sudah tahu semua, sudah mengerti semua. Kamu belum apa-apa, kamu belum siapa-siapa.
Ima filosofi. Alani kesempatan ini marsiajar berkembang terus. Berkembang terus. Alani filosofi ini pendidikan, long life education, sepanjang hidup belajar. Ngunu tahun ima persajajaran naso marnau haujungan. Kalau sorak kita mulai ma humusor-husor tu siamun tu habirang. Dung mulai ma manukap-nukap. Dung manukap-nukap martugarang. Dungi mangalak-kalaka. Dungi mardalan. Habisi marlujung. Habisi anggoi buina ma lombalari. Dungi sahab matu remaja. Nunga mulai asing. Dang hola marlujung pe. Ala nunga mulai karijo. Dung na orang muda. Nunga mulai bertanggung jawab. Dung dewasa dia menjadi bergerak bagi orang lain. Alai dung umur ono 10 tahun lansia ma mulai maturun. Marsiajar ma memahami keterbatasan fisik. Habe ngono 10 tahun sama kilala 40 tahun malujung ibadah taruh dugul-dugul tapi enggak hutur-hutur. Tanggurung tapi enggak jugal-jugal. Benturan. Oleh karena setiap saat, setiap waktu kita harus belajar, jangan pernah berhenti untuk belajar. Molotadok ima gijang niroha, na merasa diri superioritas. Na patuluhon ahamaridok tagonado di ayat 10 sia tagonado serep martodi rabdohot halak nadangol. Asa marbagi tabatama rabdohot akka najukat. Sasetong na dibahas Indonesia itu mabung. Alai so terundang olo idok. Anggo dibahas Indonesia idok lebih baik merendahkan diri dengan orang-orang yang rendah hati. Tidak keboto hadu muan nih hata dangol tu rendah hati. Ay mono sanga dangol di halak batak dangbe hutibung lubang ina betul sih. Ay dangorong tudusan. Na sukko so na gijang au. Na pojok so na bulun. Torin ay hama hibat ni luar biasa do adung ni halak batak hiperbola. Ay terpajibu-jibu hudu. Alai mulu dibahas Indonesia yang rendah hati. Lebih baik merendahkan diri bersama dengan orang yang rendah hati. Lapatan yahama unang tahilala naung adong tapatupa. Molo pitung tabereng utorus ya kita tahilalama utorus yani do kita asa unang tapangasahon na tabaen, tapangasahon nang taula, tapangasahon nang tapatupa. Akibatnya kita akan berjuang terus untuk berbuat lebih baik, lebih baik, lebih baik. Molo sanga do muncul hata dang kelas, dang level, angga bahaya biar. Alai molo tapatu toru do dirita dang do PHP na hubainon. Dang dia do PHP na tupa-tupon. Ima habisu. Nang penungga sudah tahu lah. Alai tahilalana hurang dang adong do pe. Ima mendorong setiap orang untuk lebih baik ke depan. Dang nama dok rendah diri, minder. Yang kau rendah diri rupan kebe. Minder gay martabuni dangi maksudnya. Tetapi merasa belum berbuat apa. Walaupun kita sudah melakukan segalanya, itu belum apa-apa. Lagi kita berhadapan waktu Nabi ini debat. Mana tahu lo. Sipatan nasu sadar do kita. Nasu sadar. Ayah harus natapatupa. Tinggal mangalangi do. Itu hudok di Kimangulau di sini kalang di dairi. Adong daerah di si. Iya bak aduh hal ko betua basong ni mahapi burjini Tuhan ison. Di hutanami duduk sanggul molo manuak gadok kau. Gadok kau. Molo so di waradi du hatubuanna dang be karing mei dang tarboto-boto. Di sini kalang tinggal danggur hotula dang itu. Apalagi di Pangaribuan. Alam begitu memanjakan. Di Kimangula hami di Samarinda itu mau to hamuni kutu nasida. Di Kalimantan Timur buasa mau to halak Kalimantan Timur. Holat ditemukan minyak, mau jadi sudah.
habis minyak, romuse hau. Dung habis hau, romuse batu bara. Dan ngadong na yuda na siday, tinggal mabuat doi. Ida sasong ni hebat na halak sa Mosir. Nyojar ni Pogus ni halaw manua bawang pe, ikut jakito na duduk-duduk. Ikut dibuat doa siya tahu tuh bah, dia di tempat alam. Oleh karena itu dia terus berjuang, bergerak hebat. Ala ini tahir ada udah ngadong depan kita. Dan ngadong dapat natapat tu paun, dan ngadong depan nataulaun. Apalagi itu abadikut tuh halak nang muda ulaun, dan ngadong mana? Ima ubahe panutup di turpuk tok di dok perpesalmen ma, di dok perpuda di Raja Salomo ma di ayat 20. Manangise namarati hon hatani debata Jepangan. Habisuhon hapatason pangatusion narosia debatadui. Hapistara buido talului, buido taguruhoni ala yang go habisuhon nasia debata. Nang pe hapistara ni bisa diasah, tetapi habisuhon itu harus melalui roh Tuhan menggerakkan kita, mengajar kita. Tetapi itu kita belajar dari seluruh apa yang kita alami, yang kita lihat. Alam mencipta mengajar kita untuk memahami apa yang terjadi. Kejadian kehidupan, perjalanan hidup itu mengajar kita, membimbing kita dan mengarahkan kita untuk memahami apa kehendak Tuhan. Ido bahadidok di Roma 12. Roma 12 ayat 2 maca takas dari dok Apostel Paulus. Bagian B. Jalaunang kabe sarobak kamu dohot portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiram. Asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata imanauli nahinala sonna dohot na sundengga. Atong tahu mahita manibang. Ada lomoni rohani debata di ima habisu. Unang lomoni rohata, anggo lomoni rohata na kiperak do. Mas do, seri do, ale lomoni rohani debata manibangi lomoni rohana. Amin martangnya kita. Mau lihat Tuhan debata amanami hupas sahata mitu di bagasa borgino tua dopamu nabadiai. Ara di luas sodo di partikiano kami marpar saura dohoto dohot madai akapasupasum. Marhiti-hiti hahi pason nane ramotamu kami borohat siato ngani bagas nabibi. Zalabui kami marpungu di bagas joromon. Laho marsoba martangiang mamujiho. Nang saluhut ruas ni huriam nama dohoti di tongan di bagas nabi. Alani mauliante madiho. Pamujion madiho. Olat ni orrodi saliling ni leling. Laos paso-paso mahai mitotong marhiti hatam. Na manungguli hami, asa dia manarumikot di hami, artado manang roha hapatason, hapistaran, hatauon, pangatusion nasiakui. Hatambor nginon manungguli hami, asa biar midahoma gabi permulaan ni hapistara di hami, atong tod dimima mangajari hami, marbisuhi hami, patauhok kami, asa huboto kami, mangatusi, dohot mangulaho lomanirham. Paso-paso masaluhut ruas di huriam, di tongan di bagas nabi, di saluhut nasa akasakap, cita-cita, dohot akaulaon. Asa nang marhiti-hiti sari honom muma, parmudu-mudu muma hami saluhut na. Paso-paso manang huriamon, saluhut ruas mudohot rap perhaladom, asa pakeo mo totong gabi makulo dalam mo makatidakon habalagomu dohot lomo ni roham tu tonga-tonga ni huriam nang tu saluhut portibion. Si sadusa pangalasyon nami. Marhiti Jesus martangya kami tuho. Amen. Mari dimahita sian nomor 238 ayat 4 dohot ayat 5.
Luhur tolong roh aku, lambok roh aku, ai totong na lambok roh hataku, totong hutata pribata, ipe awon ihuton ma. Gangtar batu Tapasada rohata martang yang mahita. Debata amanami namara bangsa di Banua Gijang. Nahutadahami marhite-hite anakmu Yesus Kristus. Rodohami amang tuadopanmu di Bornginon madok moliate ala asi dohot holong ni roham. Na dihilalahami manipat di bagasan sadarion. Na diiriko dohami ale Tuhan dinasa pardalanan nami nang dinasa akka silaon nami. Tuhan dison hami marpungu ima yaka ruas ni huriam napatupa partangyangan si sahalisa minggu ale Tuhan. Marpungu hami dison madok moleate tuadopanmu. Jala mangedehon edi puji-pujian bain sangap di guarmu. Nunga deho kami ale Tuhan aka ede nami. Jalo mai gabe pelean na mangolu na dipasahat hami bain sangap di guarmu. Nang hatami ale Tuhan nunga dipatariason na posomi gabe boy mai ale Tuhan marurat marparbue di bagasan ngolu nami. Jalaboy di ulaho kami hombar tulomo ni roham. Aliamang dihatami dipaingot dohami ale Tuhan. Asa toktong hami patoruhod diri nami. Jalamangi do toktong hami bisuk nasian hoi. Asa gabe marbisuk hami ale Tuhan. Gabe boy hami manibangi dia do lomo ni roham na lausi ulahonon nami. Unang gabi sigijang roha hami ale Tuhan. Molotung pe adong aka parbinotoan nami manang siadongon nami. Unang gabi gijang ni rohai ale Tuhan. Alay boy may dipake hami gabi pasu-pasu tu aka nahumaliang hami. Ajari hami ale Tuhan. Asa boy hami mangulahoni. Ala diboto hami ale Tuhan. Molo siad diri nami dang talup hami. Alai pos dorohanami ale amang toddim toddi parabadia nasuronmu mangajari hami jalan amat dongani hami gabi boy ma diulaho kami iya le Tuhan jala dapotan tua mahami pos rohanami Tuhan dang tadi konomu hami ale amang marningot hami tu iyaka dongan nami ale Tuhan. Nama cai godang ale Tuhan mengalami bencana alam. Ima aka banjir ale Tuhan di berbagai aka wilayah ale Tuhan. Tuhan homa nama dongani nasida. Papos Tuhan roha nasida. Asaboy nasida marpakirimon na tugu. Di aka hapor suhon di parngoluan na diadopi nasida. Pos rohanami Tuhan, natoktong dongananmu. Ukap rohani yak kana burju roha,
Tarlumobi may ale Tuhan dia ka pemerintahan nami. Asaboy na sida mangalehon na hombar. Tuyak kadongan nami na dibagasan. Hasusaan ala ni bencana alami ale Tuhan. Pos roha nami ale Tuhan na toktong doho na madongani na sida. Jala pos roha nami ale Tuhan akka rencana-rencana naulido patupaumu tiyak kadongan nami na dibagasan akka arsak ni roha. Diaka ruas ni huriampe ale Tuhan na soboy tarpajojor hami molo dibagasan akka arsak ni roha. Homa na toktong na mangalehon pangapulion na sumurong. Asa homa ale Tuhan na madongani na sida asa tarapul roha na sida. Molo akan na dibagasan akka parasahiton naso diboto hami ali amang tuho dipasahat hami asalehon ma ale Tuhan haporseaon na togu tua karwas ni huriam akan na dibagasan parasahiton asa marpos ni roha ale Tuhan na sida mangido hamamalum ni parasahiton pargogoy sude yaka ubat na pinangan na sida. Tuhan, secara khusus kami mengido tuadopanmu. Imadiar na salpo Tuhan di keluarga ni amanami amang situa pe manulang. Ima na dialakmu inanami sian tonga ni bagasi. Dihaporsi ay hami Tuhan macebot-bot jala marukil na sida. Tuhan lehon pangapulion na sumurung. Asaboy tarapul rohani amanami nang songoni sude yaka keluarga pinopar ni natinggalhon ni inanami i ale Tuhan. Pos rohanami ale Tuhan natoktong donganamu jala dang tadi konomu keluarga ni amanami ale Tuhan. Marpos ni roha dohami ale Tuhan nahodo namian jala na jongjong di bagasan keluarga i ale Tuhan. Homa nama dongani jalale homa ale Tuhan akka pangapulion na sumurung. Ale amang dipasahat kami dotong ale Tuhan pemerintahan nami. Sian presiden sahatu sude na paling rendah ima di tingkat RT ale Tuhan. Homa namangalehon bisuk asamar bisuk ale Tuhan akka pimpinan pemerintahan nami nalau membuan pemerintahan nami on ale Tuhan mardalat doho dengan asaboy ale Tuhan mardami sonang hami ia karakyat Indonesia nang songonipe ale Tuhan huriamon tuhodo di pasahat kami nadonganamu ale Tuhan di yamanami padita na manguluhok kami nang songoni ia ka inang nang amang padita fungsional tuhoma ipasahat kami asa homa na toktong mangaleon bisuk ale Tuhan. Nang songoni disude iyak ka parhalado homa na toktong madongani jala na mangaleon bisuk. Asa boya Tuhan diulaho kami sude iyak ka tugas na pinasahatmu tuhami ganup marsada-sada. Nang songoni sude ruas ni huriami. Tuho di pasahat hami sian hamet-met sahat tu nama godang sahat tu yakalan sia. Homa na toktong madongani na sida. Homa na toktong mangalehon hahipason. Dia ka iana komu na dibagasan aka parsikolaan toktong lehon bisuk na siakoi. Asaboy na sida ale Tuhan marbisuk. Jalaboy na sida mangyuton sude yaka pembelajaran di sekolah nasida nang akan nama godang ale Tuhan dinakan nama ngaluli parkarejuan tuho di pasahat kami jala patuduma ale Tuhan akka parkarejuan hobar tulomo ni roham asa marhite parkarejuani lam taun nasida madok moleate tuadopanmu ale amang omma tangiang elek-elek nami apala di bornginon tangihon jala oloima pangiduan nami. Alai unang lomo ni rohanami aliamang lomoma nasaud. Di parhatu tuhami jolma pardosa dohami. Jumolo masih sa dosa pangalasion nami asa talup hami majalo pasu-pasu nasian hoy. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus jaloma tangyang nami. Amin.
Maret dehita sian nomor 600 sada ayat sada dohot udutna hutma tapasahat peliatna. Mando paklonai Ho pasahat matu Yesus saluhut na diriki Ho pasahat matu Yesus saluhut na nguluki Tatangi akun ma pilianta martangi yang mahita. Ali de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masiana ni lehom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo megabe uap na hosus di jolom. Paso-paso may jala ramotia sa huparasia kami pilihanon. Pati bulhon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam gergir hami madok maulian tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramadok mahita di tangiang hato patai. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma hara jaunmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongau Songona di Banua Gijang. Lehom atu hami sadarion hangu luas siapari. Sisa modusa nami songon panisa nami. Di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Korona punah harajaun, dohot hagugun, rodia sangapun saliling nililingna. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Do parsauran itu di parbadia mamadongani hamu saluhutna. Amin. Dia muamanami nanami saluhut ruas ni huriatan nama dohoti partang yang anon ditongan di bagas tabi hamisian namar hubas siap bagas doroon saluhutna parhaladu tim musik song leader nang saluhut ruas ni huria nama dohoti di bagas doroon pasahaton tabi nai matu hamutu hata manamang aramoti hita di bagas sapor inon horas maita.